Kardom, pini birta pangjang along pen kadokave aphan tame kardom nangpajirlo. Tangte pini abirta pangjang arjuitha. Pini Thangthang achiklo niphai pho arni lake Rongker Karkli arni pu hokponlo. Lasonsi Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame arnisi apharman holiday pathikponsi ahavar tin tame rong isi pen Rongker Karkli kapamanpon asonsi Angjok Rongphar arong pen tame ningkan pho pen batai isi karklipon Nibot Rongker Karkli kepamanpon abirta nelitum apherangke Rajib Bey pen birta nang. Socheng Dhenta constituency kaparlopon Parokhowa mate Vothungaji ahithi pen kahelo kilometers 11 sose inglong arlok kedopon Angjok Rongphar arong don 38 adon ahemtun arat atum tangka chirung cherekponsi Rongker Karkli arni pachetongdunsi Nibot Rongker Karkli pamanpon. Bangso Nibot Rongker Karkli lake aningkanvang le karklipon nangji lapu kali. Labangso arongker lake ningkan pho pen batai isi karklipon arongker. Jasemet marat mareng api pen chepajokponji aphan pura Nibot Rongker ase arklipon. Halapu Nibot Rongker ase karklipon rong asar Bonsing Rongphar lapen langroi anatthu Robindro Rongphar lapen rong arnam anatthu Sarthe Rongphar atum pensi arkliponsi Nibot Rongker malen kelun kekan pensi pachunpon. Hem hem arnam, Hemphu arnam. Lalo pini Thangthang niphai pho arni lake ilitum Karbi aron barim mate cho-arkli chophijo atum pulotangte ilitum pini arni abangke Rongker ase karkli arni si pamanponlo. Lasi Karbi Anglong Autonomous Council pen sitame ilitum aphan cho-arkli chophijo atum aphan sitame pini arni abangke holiday piponlo. Lasi non neli kedo labangke Socheng Dhenta constituency keparlopon ladak Parokhowa ahithi pen kilometer 11 sose akahelo ladak hako pen kedo ladak Angjok Rongphar arong si dolo. Lasi ladak pini Rongker pulotangte Rongker ason do-o. Lasi pini ke ladak arong abangke lake Nibot Rongker. Lalo Nibot Rongker pulotangte kopi aphansi kipudam ma, lapen ke kosonsi karklipon ma, kopi arnam aphansi cho-ardom cho-ardipon ma, lapen ke kopisi hirjume hangpon ma, angton pen alamthe ladak arong asar do. Lasi ladak rong asar atum pen ethe thini enpon sinang, lapen ladak kardom kardi atum ta do, ladak alanglitum pen tame lamthe arjupon sinang. Abangke nelitum rong arnam si charkliponlo, laphansi atir dahangponlo, bumut bukan mesenlo. Bi jon vo jon enlo, lasi tir dahangponlo, lapen aphrang pen sitame nelitum lasonsi dak rong pen pati hangponlo. Lapen ke neli dak rong along abangke neli si pati piponsi neli lahai kam klemponlo. Lapen non me-etlo. Hemlo, gaonbura hem si Angjok Rongphar arong. Gaonbura hem ahong juta alongsi nelitum lahai kam klemponlo. Kam klempon pen dak tir dahangpon abangke bumut bukan mesenlo lapen ke kipi pajir ta me-etlo. Kapethenei ke dak rong da binong arnam, nelitum lahai si nelitum tir dahangponlo. Rong chokimvek nelitum Rongphar arong lo. Binong arnam si nelitum chepathepon. La-an chotlo. Cholo. Lapulo nelitum ningkan pho pen isam si Rongker chot. Sita pu nelitum homosti baido alangli ta asapso nelitum aphan nangkacherapdun do. Asapso mane asap vet sita non isi anong kapeklang, keklangkli hinu abang erapdun tangdet. Lasi bang neli rapdunlo. Lasi non abangke kache baido aphan ta nelitum ta isi choroponlo. Rong asor ta neli lam nangkroipet pensi edon 2000 nangji ta, edon 3000 nangji ta rong asor aphan ta neli choro, lasi rong asor ta bang nangkroipet pensi bang pini laso akam klem theklo. Kache baido lata nangrapdunlo. Asapso vet sita 5000. 5000 bang nanglo. Lasi jongsi nelitum ra bang nanglitum anta arjulongpo, pirthe along anta arjulonglo, Nibot ke keklem chokche te ingnar akeng ta pu hai hai anta bang kachethan do. Lasi nelitum la pethe vekji pu ma lasi kapethe, lake teke ingnar asi. Chejai alamthe ke nelitum ke isi asang tar chelangponpo, chonong chosim nanglelo pulo tangte, chonong chosim apor la ingdeng isi nelitum isi asang tarlo. Barikha isi sita nelitum chomklem chodam mesenji ma heno ma puke isi asang tar pen dak nelitum ingtat jaidet. Lapen laso pen ako kheti kimi nanglelo pulote nelitum kheti kimi pen ta ingtat kachejai do. Labangke la jongsi sangtar mesen pulote nelitum ta choklem chodam ta nonpu ta mesen lang, lasi nelitum nonpu ta klem ponbomlo. Si karkli pen abangke non damtang an kedamtang, nelitum kedamtang kachetheklong alam abangke nelitum Nibot Garon dak sonpi nelitum pangni pon pen atir asoi le komhek seta sethedung pu nelitum kachetinkok ma sethedung pu nelitum kachepu abangke non mate teke ingnar bongkrui seta nelitum marat mareng aphan ta nelitum apap pu mo ave, jirlo phirlo ta nelitum laso si kachepeme pen ajoine nelitum rit jai tame nelitum chohon mesen. Lasi nelitum, lasi ningkan pho pen esam abang nelitum iri re choklem, klem ponbomlo. Nibot alamthe abangke, nelitum ke la Nibot alamthe abangke ingnar ase. Oh, ase. Teke ingnar. Teke ingnar, paji pe. La Nibot paling tanglo pete. La anang ni. Apram. Ker pu nelitum keklem nangkok. Nelitum avi si chi hisap alam dokok. Mane hala nelipu, nelipu atum bang nangkeklemji abangke ningkan pho pen esam. Ningkan pho pen esam lake kopine habit thepu si nelitum nangdokok. Lasi teke ingnar. Laso ajoine pensi nelitum pi la Nibot jakong enpon Hemphu pen chenglok than lapen longri, sonpi, Nibot, lahei nelitum jakong enpon nangkok, lake kopine apot le nelitum jakong enpon kali, lake teke ingnar ase. Teke ingnar kachepejok ajoine. Lasi Arnam ajakong ke enponlo, la Nibot ajakong nelitum lasi ke enpon. Kan pho pen aphi along te nelitum la esam sam ke arkli bomlo. Nelitum Nibot ase karkli pu abangke, neli sarbura atum batai hini arkli kanglo, neli non neli mena det abangke batai hini lo, batai phli lo. Non an batai phli arkli pontang. Arkli pontanglo. Nibot karkli abangke ladak pen chenglok la than thili kadokave abangke Nibot ka along ansi beng ampet chonat la abangke nangchodun long mene seta dak netum, nelitum pechoche hala Nibot dokok ajot pen ajoine Nibot abangke nelitum laso ahok abangke rong ponpe daksi mungdetsi vo jonvet nat abostu si ase si kethejong, volok alo ejon si nelitum en, bonta me laso volok alo ejon abangke nelitum rong ponpe arloso atum aphan pi ponpe. Tirpi abangke nelitum dak arong along abangke nelitum patirpi pon ke Rong Arnam. Rong Arnam pen patirpi pon pensi nelitum ke langhe pine pame ponlo, langhe pen pame pon pen ke dak Nibot Karon sonpi sonbon nelitum chepame pon ke lalo. Lasi neli. Laso alam te netum neta dak kachokim non pen vuphong phli pholo ne bihek pensi choklemlo. Non amat ke la langhe pen la rong kachinghong pen hadak Nibot Karon jongsi me-et pulote la ningkan isi tu ke opor nampo pak le dam chok. Thangthelo. Klarchen. Thangthelo. Dome dame. Dome thangme. Yat akesung ta thophe. Non damtang an ke. Netum erong beda bang. Non pen sar bang athom lo. Laso Nibot kerim. Neli ke ha birmani kedo pen ta neli ke Nibot Karon nathu ke Rongker rong-op ke neke. Kaita dak si chepahemphulo. Rong nelitum la non abang, langroi langjeng arnam aphan nelitum chethok chir ponlo, chepame ponlo, arnam arni pen la, pen ladak abang, vothung pini ta nelitum lo pon, lapen ke lasi lason athak si nelitum chosok mene chodam me jun mene ina pusi langroi langjeng arnam aphan nelitum chethok chir ponlo, nangtum lo bo. Oi, me, oi langhe, oi me langhe pu lason chepu ponlo nelitum. Lasi, langhe langpi si lang nelitum tum ke, chepame ponlo. Chepame mo. Chepe kedang nangji aphan, chosok kebe nangji aphan nelitum lason, ela. Chosok kebe nangji aphan. Lasi nelitum, laso arnam, langhe arnam nelitum chepame ponlo, pini langhe arnam chepame pondet aphi seta nelitum ajir dingklui pen tong kethok thek pune alam abang pini amur akan ta mesenlo. Lam ta choklo bo. Tangte pini birta pangjang abangke kangton-iklo.